SDF di, non het jong political party la anti party si pinangkokpo, Rajen Timung, alanglitum akhai Rajen Timung, alanglitum nelitum Borjan arlo nangludik chok alam si jasemet nanglitum aphan nangkehang. Lalo je atumi alanglitum nangkelut long chok neli kachinidam ateng pulo tangte latum akemang lo abangke Borjan pusita jasemet pede Kania Bey pu. Sitame hadak Kania Bey along abangke field abang permission longledet pu pen alangtum hadak dodam un-edetlo. Amatsi puthot nelitum birta longthulo, neli rong adung lo. Lasi neli local pu staff lo, neli rong adung la Sikari Kathar a-field do. Sikari Kathar playground alongsi alanglitum meeting nangkedo. Lasi hala dang, halabangso meeting nangkedo un ahut penang an rat aphan ka-convince do, nangdun nangji pu pen. Lapen penang an rat aphan ka-convince chot kali, penang an rat aphan APHLC atum allegation kevan alam do. Halabangso allegation kevan kechengsi allegation kevan alam pulo tangte APHLC atum ke kuti 60 BJP pen tangka cho-endetsi rat aphan chongthui chobai-edetlo, lahai atangka ke rat aphan chongthui chobai-edetlo pusi alanglitum ningje ponlo. Lasi nelitum kejongdun kangtung, kipudun kangtung pulo tangte rat aphan nangtum kepamanghu ta abang ke ingtonnon. Lapen 60,000, kali kuti 60 pu atangka konat pen lo kevan labang approve nangpaklang tha, approve avepin abang alangli rat athengno thantap thanpru abang ke chokche. Lasi nelitum sodak pen pinremlo, sodak pen condemn lo, lasi alangli labangso atangka vandet pu alam ke alangli tame lamboi nangchipi nangji lapen approve evidence ta nangpaklang thek nangji. Lapen la-anchot kali, atumi a-meeting kedo along penang an arat pangrum pusitame rat atum, Borjan arat atum chini pame, APHLC ke Borjan ingtangpik pu ajoine si chetongdun abang avedet. Apotsi haladak kachetongdun sitame voter ID kave atum si chetongdunpik. Lapen ka-convince damvek abangphu amen ke alangli men ta jongdam nangkokpo, kedamtang sitame alangli MAC tame chepatedunlo, akehai Biren Rongpi alangliphan si ka-convince dam pulo, akehai Biren Rongpi an alangli anta chetongdunde se. Di, lasi chetherak tha Rajen Timung atum. Nangli convince dam sedam monit le. Nanglitum a-meeting along chetongdunde pu ke lake angthek si klangdak. Nanglitum a-party ke anti party, chongthui chobai rat aphan. Lason dak thaksi Rajen Timung APHLC along dotik ahut penang an rat atum aning kethe do tahai mene. Sita alangli a-character chinitanglo pu pen penang an atum sitame Rajen Timung aphan ke nahok a-constituency le dam sitame accept abang kavedetlo. Lason daksi langdam sinang penang an along alangli kedamji do sitame alangliphan ke-accept si det ajok kopi pulo pulote alangli ke anti party lo, alangli ke anti tribal, anti party lok si keklem pulo, alangli rat aphan kachongthui kachobai lok pulo, alangli lapu chot kali, nelitum APHLC a-workers along APHLC klemrap atum along sitame tangka dopiklang, prank kachipi nai, tangka dolang kachipi nai aprank. Lason thaksi jongdam nelitum akhai Sir Kursing Timung along ta do, Ritu Teron along ta do, lason thaksi dopiklang sitame alangli lahai prank kachipiji kali, rat along allegation kevan ke kaike ta APHLC aphan di kasorsa. J.I. Kathar atum ke rat aphan kachongthui kachobai, han kejor atum aphan tangka maha rungpo kachongthui kachobai pu. Sita nelitum ke thekdam long ateng pulote alangli APHLC dobom ahut pensi alangli si kachongthui kachobai akam ke alangli keklem. Lasi nelitum a-party pen akhai Sir J.I. Kathar president mata alangliphan sor plotlo, expel plotlo, ning arong thupiklo nelitum ke. Lasi dak nelitum media hoi pen pachinilo, damtanglo, damtanglo, kevangjilang pen ke nahok constituency ta HSDF, di Hill State Demand Front pu alanglitum a-full form ke, HSDF atum aphan ke, Rajen Timung atum aphan ke nahok ta accept ri pusi neli ahin pen ta jongdamji choningreji. Athe alanglitum ke anti party lok si keklem. Lapen atumi a-meeting along tame penang an rat atum nangthan ka-convince by force. Di nelitum arong asarpimar aphan tame neli pai mata dunlo, neli pai lapen nelitum arong asarpimar aphan ke by force. HSDF along spokesperson alangli men lake Raju Rongpi pu, alangli abang ke nelitum arong vangplut si Bolero nangpasangplut si nelitum arong asarpimar atum aphan mate neli pai aphan kethapon. Ahokpet ke pini neli pai aphan neli ladak vanji pulo amat neli pai tame asau problem dokok amatsi pini yang chetongdundedetlo. Amatsi atumi sitame alanglitum abang ke broiler a-ok kenam lok si kontel isi dong. Lasi broiler ok kenam kontel isi tangka konat pen lo kedo abang ke rat ta manghuri no. Alanglitum ke 30 crore CM pen deal kachikri tang, 30 crore CM pen ke-entang tangka. Along tin amei meeting le damsa latum ke ok an chora pera meeting saide. Lake alanglitum abang mathalo. Rat aphan kebai ke tangka maha ok kethan pen lote rat atum lupdapik kroidapik pu kemang pensi alanglitum atumi tame ok an abang ke pali plem pusi arjulonglo lapen karjulong ke kali, inut hini mek hini ta thekdun longveklo. Ok kenam lok si quintal isi pote konat tangka lo. Lake already alangtum ke anti party chole re la poisa ta lake 30 crore van pu angthek si paklang dak lo. Non itum atumi dak Borjan lapu chot kali, along along meeting kedam samai atum kaita ok an si kipipi. Lasi ok an kipi atangka kedo ke konat pen lo, lake already CM Tuliram Ronghang pu alangli 30 crore tangka ik-ik lang masi. Arnivang le mai meeting nang latum ke ok an pen chenglok, kaprek prek pen chenglok si pon re lo. Sita rat atum luli. Rat atum keluji kali, repik ne rat aphan ta choro lo, atum kedun arat na choro lo. Netum ke atum kedun, ke netum ke ene kajudun chot sa. Ko-an a party keklem kedam me ma heno ma a leader quality do ma, ma thek ma thekthe ma, pu ajoine si netum kedun chot. Netum ke ahokpet kejok ke APHLC aphan pusi neli rat aphan ta ning chethepik, lapen Borjan ke nelitum APHLC ingtangkri ke, majok a party ta netum aphan nangparem un-e, netum arjap thebi, netum kesung ke bolong keme arjap theji, lason dak thaksi, atumi ta Rajen Timung dung ri lem de lason lo, rat aphan ok hor pensi kevaiji pu kemang si, ok quintal isi, anke amonit si tono 50 60 jon ni si do, quintal isi ok lip lem kecho de, ekdom borpon duk duk, borpon duk duk si hem ta hedi, neli pai ta van ose he. Sitame neli pai ta nangthan thulap lo. Rajen Timung oda dur hoda kopisi keklem kedam ma pu alam. Allegation kevan si APHLC aphan lok si kesorsa. BJP aphan ke alam pu alam sorsa sa he. BJP aphan sorsa hai no dak lo. Athe Tuliram Ronghang si labangso party aphan ke amahang patheklong ka finance dun abang lo. Lasi neli ahin pen lang helo lapen neli dung local dolang, lasi alangliphan ti kaningje apor pipo. Pini angko ilitum labangso press meet kangni along kami ilitum ningduk alam ta chethan dam nangji. Isi pen ke ningduk mate isi pen ke ning kekang ning kepung kado. Langdam sinang patumi di West Karbi Anglong Tapat di lake mayo ke chinilo, lake border issue alam. Lasi laso alam pen langdam pulo tangte hala kithilo abangphu alangli ke kalitang lo non ke, alangli kalitang, alangli men Rural Timung pusi birta long. Lasi alangliphan ke kachinek kaholuk pik lo alangliphan. Ei thuak ak thululu det, chorulu det. Lasi ningduk lo alangli. Khei anokbe, de khei longri longpat apharman si alangli apran damlo. Lasi alangli karjong rengme, sining hem rengme, kepadun long pame pensi nelitum APHLC ahin pen tame alangliphan chikimo asai abangke dengji sitame pini abang deng. Ponde kita pos sitame nelitum dengji. Sitame ilitum border issue alam langdam pulote mentu lo ilitum border issue alam kejokpo. Laso kalilang. Mentu lo ilitum Karbi Anglong kesung pen kejokpo. Lason thaksi langdam sinang. Ilitum long standing demand di Hemprek apharman mate Article 244A Hemprek apharman pen kachesong. Anut anut avi aphi kibunang kithi kejang nang sitame pini arni ilitum long standing demand ta chunun-e lang. Lason thotsi angko ilitum border issue di, non Tapat along chot kali, dak ilitum Borjan la havar along sitame Nagaland border do. Ladak sitame arnivang ta suluk soda tumon kejap. Lason thaksi ilitum chethan one Karbi Anglong ke border issue alam dopik lang. Lasi labangso border issue pen komentu ilitum kesung kejokji. La chot kalilang ilitum Karbi Anglong ke develop alam pen langdam pulote develop ma alam pen chethan ante ning duk meme, ning lekang meme. Karbi atum thinang la. Non langdam sinang. Kalitang Sumila Ronghangpi, ilitum abongso kalitang Sumila Ronghangpi pini arni ta alangli a-case tame jujilang. Alangliphan ta ahok beda kangsai long, alangliphan ta justice longle. Lason thaksi Namrata Engtipi alangliphan tame justice longle. Lason thaksi Deburam Ronghang alangliphan ta justice longle. Kopi apot? Laso apot pulote neli sodak pen kejong kangtung pulote ke non dobom BJP sorkar mate non dobom BJP Tuliram Ronghang asorkar aphansi neli jongdam nangkokpo. Ate central alanglitum BJP, Assam ta BJP, Karbi Anglong ta BJP, sitame alanglitum kopi apotlo alanglitum initiative deng ahedet border issue aputhak pen. Latum initiative deng ahedet pilo give and take policy alam latum klem kedet. Lasi neli tame sodak pen alanglitum aphan pinremlo, ning kang meme, ning duk meme. Athe ilitum aphong aphong Karbi atum avi aphi kibunang, kithi kejang nang sitame pini arni anta ahok beda kangsai kelongji kali, border issue alam de itum kesung pen jok ma pule jokji arnivang. Arnivang si itum Karbi atum kithi, Karbi kithi alam chethan ante itum thipik hangjang. Itum Hemprek amen pen choli kithi kali, border issue alam anta thipik hang. Lasi ning kangpi. Lasi non dobom BJP sorkar atum ke keklemji pute klem unlo athe. Already neli pamot apu-elo. Central ta BJP lo. Anke non Assam ta BJP lo. Karbi Anglong ta BJP si charilo ke ante. Kopi apotlo ante alanglitum pini arni anta initiative deng ahedet, pini arni anta klem kedet. Lake BJP than arjume me khangjang. Lason thakthaksi non labangso kalitang Rural Timung bodi alangli thilo apot, alangli ahem arit aphan, alangli Tuliram Ronghang akhai tame kerap abang pinangji lapen lang nangji. Lapen labangso Tapat along Aphuthak ke nangli prapjin pen labangso step abang deng pramot. Team Karbi Anglong mate Tuliram Ronghang sorkar nanglitum deng pramot, initiative si en pramot nanglitum prapjin pen. Prapjin pen nangsi nangtum dengde pulote Karbi Anglong arat thurpak pen nangkachesong arni nanglitum nangkhang un-edet na. Nelitum lapuchot kali, non dak pen jongdam ingtung. Ekdom mane lam ningjelo thedi, dingvang nangti mane ningkang re ti Karbi Anglong a-issue ke dopik nelitum border alam chot kali, itum Hemprek apharman pen chot kali. Lason daksi pija pija pini arni anta eviction dekthelang. Sitame anut anut areng kesonang, jail kedam nang. Sitame pini arni anta eviction dekthelang kopi apot. Lake Team Karbi Anglong atum kejapon thekthe, kacharipon thekthe apot. Lasi neli ke kaiketa puverlo BJP rat chari asong anta nanglitum klemji te klem un lapen halai ilitum kalitang ilitum abongso Sumla Ronghangpi a-case alanglitum ahok peda kangsai palongji pen alangtum klem un, people alangtum klem un. Alangtum si jakong kedo, alanglitum si toni council along ke, alangtum si ingni bomlang, alang jakong do pada alangtum high authority atum pen chingkinon, alangtum justice palongji pute, ahok peda kangsai palongji pute. Tapi pini arni anta ilitum abongso kalitang Sumla Ronghangpi a-case tame ilitum ahok peda kangsai longledet abang ke ning dukpik. Lason lasi Karbi ilitum ne kaningje palam kali, ma ningjepik alam kali, ilitum Karbi thipikji lang. Border issue alam ke, lapen Hemprek apharman me itum thipikji lang. Kita aphong aphong le thite itum Hemprek ta longle. Border issue akesung me jokje pi apot. Lasi sodak pen BJP aphan pinremlo, lapen Team Karbi Anglong aphan pinremlo, nanglitum sodak pen nelitum nangpinremlo, nanglitum prapjin pen lahai a-step deng pramot pusi neli mena choningri-lo. Lan melo. Eke, patumi tarik 9. Tarik 9. Lapu la ilitum Borjan arlo lo, Sikari Kathar arong hala 0 point athu. Alangtum ladak mei kepidu pu alam ilitum ta arjudun long. Bonta non alangtum ke ladak Rongber Rongthak atum saidelo, alangtum nangpachini le. Seta Rajen Timung alam neli dai te tini. Ani kangtung lason helo. Alangli pachuning 2024 la solar project alam puna. Alangli neli hala pensi alangli ot adur neli chinilo. Atheke neliphan thang information nangpipepin pensi alangli dak an arve kejang suru la May June lom lom ke. June July laso dak arve jangtik sitame alangli DPO angsi neliphan nanghanglo, mane documents pine van biya sinai pu. Anke neliphan pu abangke, la documents vannon, lapen ke solar kekhang van-elo pusi alang nai pu. Anke ko nangli documents punai tu tha, lapen ke neli alangphan poisa nanglo pu, punai pu. Nangli Google Pay do ma, PhonePe do ma ta hon karju. Mansi halaso ot pensi neli kachini, lasi ahokpet pen lake rat kechari abang pu kali, neli jongpu chebai pu halaso pensi neli kachinilo. Anke la anparta kalilang, aphrang, lake 2019, pulo ma, pulo 2021 along karjuno, mane la alangli Central Committee along, APHLC along alangli treasurer dopo ma ahut. Alanglitum committee pen, alang lottery kepi do, wala lottery nelitum anta lottery kenam don atum lo. Lamasi halaso lottery ta non apik lang ne the. Lake alangsi klembom ahut lo lake. Lasi neli halaso pen ta munthilo, alangli ke lapuson chongthui chobai amonit pusi neli halaso pen neli chini la 2024 neliphan labangso solar project alam nangkethan pen, pen tangka nanglo pu pen. Lasi monit aphan tangka pensi aning bai unji pu pa, an kipi luji pusi alangli kamatha bom. Lasi tumi tame bang oket roket amonit pensi quintal si ok nangpilo pu alam heta chethanlo mati alanglitum. Lasi monit aning ke kecho kejun pen ke ilitum aphan epal, pala ebai ni. Non ke retanglo, non akai a-Karbi atum ke. Lasi ke dai atum aphan jai kathar than than. Mane hala bang keche kebi atum alamthe he. Bhat te maru na bhat te maru pupu pupu he. Alamthe ke lasonlo, mane alangli non ke mo pen pulo kadi pu alangli tame ningjelo, BJP aphan thang sorsa he. APHLC atum aphan lok si kesorsa pulo mati alangli hem asar pulo mati. Si alanglitum lam longlo mati. Lasi ahoklo alanglitum ke amei tin along ta ilitum theklong media along kadokave Facebook, WhatsApp along tame APHLC aphansi sorsa alangli tame arnisi ku APHLC along pensi alangli bidi gyan ke alangli kelong. Asavet a-knowledge kelong tame J I Kathar arni ke kelong. Bonta alangli ke non ke J I Kathar aphansi puthot rong lapen APHLC aphansi sorsa thurong. Lapulote alangli ko-ansi keme ma, la ilitum chini nangpo rat atum. Lapen non apor ke ilitum o kethan hor joipo ajoine pen ke non ke ilitum chepalu nangne pulo rat aphan kachini. Lapen hala kepalu atum ta lapuson kepalu nangne pulo neli puji bang ke. Lasi J I apel tema, Rajen Timung a-ot adur abangke neli chini pamelo, kongni pen alangliphan neli, alangli ot adur ke chinilo. Athe 2024 la solar project ahut, solar project kekhang anilo, lapen ke anke la alangli lottery kebi, alangli kedo ahut pen lottery kedo itum an plan ke kedel, lake alangli kepangkre pulo, lapen ke alangli ke treasurer lo sitame pini arni, mane tangka ko-an ma kelong, thang audit nelitum ta CC nelitum ta klem tum sitame central along lason than la an do lapuson tum itum ke along le pela, ari no pela, ametin along do ta. Lasi alanglisi lahai ke poisa ta alanglisi panglim laplo, alanglisi chulaplo pusi nelitum chinilo, alangli ot alangli lam kaningje pensi chinidetlo. Lasonlo lasi non ilitum rat atum kachinine ke lalo mane BJP atum keklem, alanglitum sorsar ede ta hai sitame BJP atum keklem ke ilitum theklonglo. Ko-ansi keklem ma pulo atum te mo ta PGR VGR alam ta ningjelo. Lapen kaike ta rat athengno, itum a Tuliram Ronghang ke, ilitum a CM ke chipindak ko halo peng, kechak lote chipi ya kipu seta, pini ningkan hini bak te kepar thupo anparta seta non ta klem thekthedet PGR VGR alam ta. La apar tame